Sa Pangasinan, saan? Ano yung pila, madam? Ayan na. Ayan na. Sige po. Office, Capanday, Giles, Sambro. Boss, 100 na, boss. Okay, bangus, tilapia. Sir, bangus, tilapia. Kaliwa na, kaliwa.